Guys, oh. Yung kulay pula niyan, tingnan nyo maigi. Yan. Pauna niyan dalawang yan. Ingati ko lang yung mauna sa dalawa. Pwede ko na hilahin ito isa guys eh. Yan oh. Oh yan oh, yung huli, pison guys. Yan malaki. Yan guys oh. Yun. Yan oh, laki. Oh yan. Guys oh. Oh. Arroyo. Oh. Yan guys, arroyo. Lakas ang arroyo na to. Oh. Yun. Okay. Yan. Yun. Paldo. Paisa. Time out muna isa niyan.